Nueva voz de Spy. Así es, mis muchachos, le cambiaron la voz a Spy. Entras a campo de tiro y eliges al personaje Spy. Entras a configuraciones donde dice voz, le picas. Ya estarías cambiándole la voz, ya solo le picas a la habilidad, así se escucha Spy. ¡Huevo! ¡Arriba las manos! ¡Corre, oíste! ¿Por qué no estás escondido? ¿Tú acaso te escondes en mitad de la calle? Dame... Espero que les hubiera servido.